Merry Christmas, Mwasione. Me komw mwakaski suwed oh kupwuromwi kisasi, ehu kisasi me pahn kalap use ansou koaros for Merry Christmas. Christmas e sasa, sasa. A Merry diren ia pwe ansou de wahn timpene, meriau koaros, popohl, peren, de pahn nsenamwahu en Christmas en mine reh sasa. E pwe aramas kan use pwe joy, joyous, ke joyful Christmas, sasinamen kihong Happy New Year de Merry Christmas. A Merry ki mene rahnwet, ong mehlel, de sasi mour en kaun mwahu de peren nan ansoun Christmas, nan sounpwong December. Menseng mwahu Mwasione. Mwohn katohla ngeisek de men paseng sakaradahn mwahu me mine. Keieu wia sakaradahn keipweni pahn Sunday school. Wauneki lapalap, senior pwilihkihla wahnpoaron pwihn. Waun sohrohr, pwangahsasi, waun senior, pwilihsasi sarawi menseng. Kalahngan Kauno roson me mine reh. Wauneki pelien wahnpoaron pwihn, ketpoaron, sounpadahk, ketpadahk koaros, sasi wini me ipene menseng. Kaping pwahn, sohte sarawi ngehi kak ekis lamlam sikisihla pwe dahme padahk en pene, rierie me kisilimen me mine nan sarawi ansou kis. A I sasa ansou me ekis kirla, en mwahu. Ngehi semanda, ehu kasdo ngehi kilang sakmen kasukuhl. Wel, limenine, kalahngan, wel menseng me seweko pwoud. Rasupene, de lih, seweko de lih me kei se ahneki kitail, wel menseng me kei kihla nan pwasoro, mwo limen kau king conscious, pwe, neisik de kan ruru me daul. Mwomwen ekis kumala sikisik de kau pwuda. E sehse mwo e mine nursery me lih neisik. Nursery men kei mihmi nan pwasoro ma kei mine feeling oh rehi mwo mine talent oh Kauno kupwurehki ni en kei maing kesihn. Ngehi pahn mwahsi me e pwuhn kalahngan kasdo. E kapw kasdo. De limen kan soumwahuda de wel menseng me, mwahula de wel menseng me sek soumwahuda kan, aiala kan kin mehla de pwe, e pek mahkan mehn sek men mwa ke sek mwa ke nei nei. A ngehi kisakiskihla nan seri me. Ahi nohn me wai wiahla, dana pwasoro. Limen lingarangaran nsensuwed pwe ngehi tarpahki seri me. Pahn kitail kasukihla dohdo pwe rasupene. A sang ni talent oh mine reh limen ina de kau menseng me ra perenki ese music. Pwe ahi nohn wahpene ra rasupene, lasi ni dohdo, rasupene. Utilize kisakis oh kohs kihong rehra, pwe ahi nohn newspaper en wasa mwo ne sohte diar de pwe talent me ra kihpene ra silimen ra rasupene oh mwo na story pwurehng peneinei, wiahla peneinei. Mwo sasi kak doudoula, men men peki sasi en uhdahn COVID 350 ire. me ngehi nemen kapasehngsaht mwasahn kaweid en Koht. Inou kapw sang Koht. Rehn Koht inou kapw. Rehn Koht inou kapw. E sas kolpas, sapwellime ahiukihpene pwe rong mwahu, rong kapai. Nah sounpwong sasi, sasi wehwehki pwe sasi kesikesimanih Sises ipwidi, ahpw e wia rong me rong mwahu, rong kaperen oh wia tohn sampah unsek oh sasi nah mahn, nah Makedoni, Pohnpei, FSM, nah lukepen Pacific Ocean, sasi koukousoan, sasi pwili sampah pwon pereperenkin rong mwahu kaperen. A dahme poahsoanehda sasi kaperen, pereperenkin rong? Pwe me sasi ehukipene mese nan pwuken Aiseia 61, a mehlel 2. Ire wiewiawi kan. Nan Aiseia 61, iretikitik 2, e kohda pwe aramas men en ahdo, en wahdo kapai, men kapwaiada en kohs inou ong Israel. Rahno reh sasi, sasi wehwehki pwe inou war me sehd doke sasi koaros, doke soun sampah pwon. Inou me pahn sounkaweid men en ahdo, sounkomour men en lel, de kihdo reh sasi mour mwahu, de komourla sasi. Ia wehwehn komouro de ka mour mwahu me sasi kalap rong ansou koaros, me sasi wahnpoaron nah Pwuhk Sarawi kalap kaweidki sasi, emenemen kisasi. A mehlel pwe sasi, emenemen kisasi en wehwehki de pwuldi mwahu mengihtikin mour mwahu de ka inou me sansalong sasi rahno menseng. Ngehi kaping me sasi kaunda me pwekadahse Luk 4, me sasi wiahki sasi rehn kesempwal menseng. Pwe e poahsoanda sang ni me Aiseia 61:2. E sasal pahn soh Sises Krais kak kalohk, de e sehd mine nah sinoke keieu de padapadahk. Ira kihong Pwuhk Sarawi oh rehn, pwe pwuken Aiseia, de en kawehwehda, de wadek ahdi lel iretikitik 2 de uhdi, nan eh lukepen pwuko de uhdi. Pwe inou sang reh kohs, aramas men en ahdo, Mesaia men en komourla koaros, pwe rahno me kumwail kila, pwe I pweida. E pwapwahki pwe ih me wia kisehn inou lap, inou komour kohs, kupwurehkin sasi oh aramas akan. Ia wehwehn emenemen sasi, de pwe emenemen ahneki kawehwe soangen kin, ia wehwehn komour? Ia pwe pwihn oh kesowa pwihn sarawi, sehse pwe dahkot me Krais, a ira kin momour. A ngehi kin nannansiong sarawi, wiahda mehkoaros, ngehi kin momour me sehse kin. In fact, e pwihn ira kin nantihong nsenamwahu, millionaire, a sehse pwe dahme Pwuhk Sarawi. Ahpw mehlel komouro sasi wehwehki pwe ia mour, komouro, Kauno kupwurehkin sasi, me Sises soangen nah Luk, kasalehda nan eh padapadahk nah sinoke keieu ong wahnpoaron de ka irasi Parisi, Sadusi, ira souleng. Rahno reh sasi, kalahngan en Kauno nah sasi. Kesempwal, rong mwahu, kesempwal, me poahsoanda sang inou me sasi ehukipene rahno. Nan sounpwong kesempwal me, e sasi en sehd pwurehng kesempwal ni sasi, iren kaweid oh switch. Mour de ka rong mwahu. Ngehi song kawehwe sikisik. Mouren ei padahk en rahno, de kaweid en rahno, sawas en rahno, pahn pid kawehwepen mour mwahu me kohs inoukihong sasi, emenemen sasi. speaker in a moment. Aramas ohl kasik de kawehwe soangen ire de mehkot me pwarada, ke sewese pein eh ehupene, witnessing, emen ahneki pein eh kaun. Mour mwahu, mour kapw, de inou kapw, e sepdasang en Sises eh kasale ong irasi de rahnwet reisang. Dahme wiawi mahs, ahpw lel ansou en wekila. Anahne ansou lel rahnwet reisang, eri lel ansou kis me pwurodo, e wia ehu mwekid inou kapw. Kisehn inou Koht koasoanehng kisasi aramas. Ia mwomwen wekila ieu? E kasalehda sek nan pwuhk, sek nan Aiseia, pwuhk salong kasalehda reisang. Audi priest pwihn de Parisi pwihn men welian aramas ong Koht. Emen emen aramas en kak en pein ih, en wiahla personal relationship, de mehkot me emen de kak Koht kak en ehukipene. Nah sewese lipilipil en anahn koaros, nah sewese lipilipil en kaweid koaros, emen emen kisasi kak en ehuong Koht in kapakap, de kisasi mwekid de kaun. Pwe ehu kisehn. Keriau, kapehmehkin kisasi, mwekid koaros me koasoandi nan sampah, audi mehkot me Pwuhk Sarawi teri men kasalehng kisasi, nan Pwuhk Sarawi, e pwaldo kisasi, pwe kisasi en pein kila kapikipik me mihmi nan sampah nan mouren emen kisasi. E wia kisehn inou de kak mour kapw me kisasi anahne wehwehki. Rongamwahu wehwehki nan kasalehdo rehn kisasi. Kawehwehdo rehn kisasi mwomwen koasoandi en Koht ong emen kisasi. Karaspe. Nan masin, nan paliwar masin, e pwurehng kepene kehsang mahs. A ma wasa kis nan sapwung, de wasa kis nan kahnimw, sohpita, e kin kila pwe e pwurehng wosada wahn sahpw me kehs pwe karaspe, dehr kisasi kila pwe wasa me sohpita de dehr, wadamehlel kei pein ah, kei ni ahpw kei pein sehd kepeda. Audi sasi me kapw. Mour, audi pein eh suhpwet kat, a mour ken sehd pwurehng kapikipikda sang nan pwihn. Mwo sasi sehd. Koasoandi en Kauno, kasalehng nan Aiseia 8, alehdi 11. Oh mehkoaros uhdahn en wukukila. Ahpw ansou en pali mine, de ansou en mwahu en mine. Ansou en kansensuwed en mine, de ansou en sehd kaperen en mine. Ansou en ken padokdi en mine, de ansou en dolung en mine. Kahrehda mweidehng mour, sewese de mahs, me pwihn aramas wehwehki mour wia men cycle. Uhdahn en ke ahiala, mehkoaros en sehd pwurehng. Kesempwal wasa, ei lemehla kisasi pahn, kisasi sipin kousoan. Aramas koaros me kousoan nan sahpw, doadoahk wahn sahpw. E soh me pwal rehn sasi, wahte pwehki sali, sendin kamas kin kihda. A mehkoaros me pelien wahn sahpw, oh, ni, sasi kei mwein met. Aramas seipit pwihn, kenen, e pwihn ansou e soh. Seipin kolsa pwahto, me lemene pahpa, pwekida ngehi kihong pwuhk pere, wai ni pas, se aluwe lelo, seipin se kousoan nan dipate, mwurin kolsa pwuhk sehda, patohwan sahpw, e sohte kousoan la kepe. Re kin nan wehi padokdi me must kin kepeda. Ke kin kasewei sou, ke kin kepedala, ke kin alialu pwoson. Mwein wahn sahpw. Rahn pwuhk sasi sain kila pwe cycle Kauno koasoanehdi sasi. En uhdahn wukukite. Kahrehda en kihdo koapworopwor rehn sasi pwe, de wala kapali en sehd wekidekla. Ma sasi uhdahn wia dahme Kauno koasoanehdi. Ngehi wakain ire pwe ngehi soangen kawehwe mour, mour kapw me. wia en koahs inou ong sahsi emenemen sahsi, me sahsi anahne sehk kamwahu, pwe e mihmi reh sahsi mouro, ahpw sahsi me suwed, emen semen wahla reh, pein kasalehda nan research o pwe aramas onnik nan sampah kak en think like a genius. Wehwehki mwaren lamalam de koahiek, kak en loalokong de wia mwekid en aramas pwuroa genius me kak mwekimwekid en ngehi sang computer. Ngehi kamehlele pwe e kihdo kisehn mouro de inou me kihdo, e kihdo mwahliel o, emenemen sahsi ahneki koahiek pein me wia sahsi en koadoahk. Sahsi en koapworopworki pwe mine, dahme kaweid, mine pwe kaweid en audisek pein sang nan Pwuhk Sarawi, a iang men kaweidki kin pohn mehkot. Karakaraskin pwe me dehr sehse kaweid, especially me pwe kesempwal mwahu. Nan sahsi ehuhupene nan sarawi, rahno me edo imwin sounpar Tisempe. Sahsi, ngehi ese pwe ansou koaros me ngehi uhda padahk, audi me onnik me ngehi pahla me ngehi respect pwe mwohn pwukada. A ngehi wasa pwe, e kisekis sang nan ehu emenemen kis me wia sousawas. Wasa me pwukada de nan ehu padahk me wia kaweid me mwahu. Kahrehda, I kamehlele mwo pwe soangen technology koahiek me Kauno kupwurehkin aramas en sansal pwe e wia aramas lemlem pwe science e wihsang Koht. De Koht wiewia mwekid sohrohr de science wiewia. A sapwung pwe udahn ira koaros pein me ieu. Ma soh kupwuren Koht nan emenemen sahsi aramas, e soh science, e soh technology. Lel rahno me soangen technology onnik me mine, a soh pahn ih computer o kak en loalokong sang nan mwahliel en aramas. E soh emotion me kan, e soh love, e soh limpoak, e soh medek, e soh machine o kan pwurpwurda pahn machine. A soangen computation me kan lap kan wia, e kan se keren fraction o mehkot me Koht wia, keren nan mwahn. E sahsi kaweid me I sepkihda de me I sa koaros me mour. Ia komouro me Koht ketikihda. Emenemen sahsi kak en wia genius. Emenemen sahsi kak en wia soangen mehkot me Kauno en koasoanehdiong sahsi, a pein sahsi en. A ma aramas men kisakisin kawauwih sidohsa, a ma ke sehse drive sidohsa, ngoang kin wia nohno driving license kita, de e soh kas men kisakis. Me dehr se kenen Koht kisakis. E kisakis sahsi mour, sahsi en pein rapahkihda, de nantihong wia kalahngan kamwahsi, wen six mangin nan pasek, kalahngan sang kaweid, sahsi wen kapakap, ene wen sahsi. Semes Koht, es kak lapalap, es kak koapworopwor de kak kamehlele komwi pahn lap ansou koaros. Se peki komwi wasa me sohte sal, nan es kaweid, nan es mour, nan es lamalam, nan es mwekid. Se peki komwi kupwurehla de kaisang. Se kak en nsenamwahu kin mour mehlel inou me komw kupwurehkin emenemen kis de rahn. Mwaren Sises Krais, se peki.